Тӗп рольте Иосиф Дмитриев. Ҫак ятпа патшалӑхӑн электронлӑ тата кино докуменчӗсен архивӗнче ятарласах фотоальбом хатӗрленӗ. Пирӗн ӗҫтешсем те чӑвашсен чаплӑ режиссерӗпе драматургӗн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма май тупрӗҫ. Чӑваш халӑхне ҫав таран хӑйне ҫӳллӗ шайра кӑтартма пултаракан ҫынсенчен пӗри театр режиссерӗ, кино актерӗ, этнотеатровед, педагог, поэт, драматург, куҫаруҫӑ Иосиф Александрович Дмитриев-Трер. Драматурги аталанӑвӗшӗн нумай ӗҫленӗ, халӗ те тӑрӑшать. Питӗрти театр, музыка тата кинематографи патшалӑх институтӗнчен вӗренсе тухса Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралнӑ чӑваш каччи ӑҫта кӑна вӑй хуман пулӗ. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин сӑнарне «Ҫеҫпӗл» ятлӑ илемлӗ фильмра вӑйлӑ калӑпланипе паллӑ. Кӑҫал ӑна ӳкернӗренпе 45 ҫул ҫитнӗ. Электронлӑ тата кинодокуменчӗсен архивӗнче ӗҫлекенсем тӗрлӗ шайри архивсенчен фотоӳкерчӗксене пуҫтарса Иосиф Трерӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан презентацире 300 ӳкерчӗк пуҫтарнӑ. Ман хамӑн архив ҫук. Килте ман архив ҫук. Ну, виҫӗ-тӑватӑ фото пулӗ ӗнтӗ, тупӑнӗ. Ҫавӑнпа та Вероника Астанаран, Кокшетауран документсем пуҫтарнӑ. Питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ, тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ. Ахаль шухӑшсем пур, швед чӗлхинчен роман куҫармалла, унтан тата пьеса ҫырмалла, унтан тата чӑвашла пьесӑсем, спектакльсем лартма тытӑнмалла, мӗншӗн тесен театрта каланӑ тӑрӑх, пӗр 20 ҫул каялла эпир Юхма Мишшин Пӳрнескине лартнӑ та ӑна йывӑр тӑпри ҫумӗ пултӑр тенӗ пек ҫутӑ тӗнчере пултӑр, ҫутлӑхра пултӑр Алексей Григорьевич Васильевах лартнӑ. Унтанпа вара чӑвашла эпир юмахсем лартман ачасем валли. Иосиф Александрович хӑйне артистсемпе яланах пӗр тан тытать, хавхалантарса пырать, пур енлӗ пулӑшса пырать. Пултарулӑх презентацине курса Иосиф Александровича институтра пӗрле вӗреннӗ, пӗр сцена ҫинче вылянӑ, ӗҫленӗ тата паянхи куна Ҫамрӑксен театрӗнче пӗрле вӑй хуракансем саламлама килнӗ. Вӑл сӑвӑ та ҫырать. Вӑл юрать питӗ чӑваш юррисене лайӑх юрлать. Вӑл театрта спектакльсем те лартать. Вӑл этнографи текеннине ӗлӗкхи авалхи чӑваш халӑхсен пурнӑҫне сӑнласа халӑх патне ҫитерет. Пирӗн кӑҫал ҫакӑн пек Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек нумай енлӗ аталаннӑ ҫынсем, нумай енлӗ талантлӑ ҫынсем пурри вӑл пирӗн халӑхшӑн питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп эпӗ. Шӑпа мана парнелерӗ ҫавӑн пек пысӑк режиссер. Вӑл чунпа та ҫав тери пуян чунлӑ ҫын. Вӑл философ, вӑл питӗ пултаруллӑ. Унра темле ҫав тери пысӑк ӑш-чикрен темле вӑй тапса тӑрать. Вӑл пире ҫамрӑксене те, ваттисене те пурне те хӑйпе пӗрле туртса пыма вӑй ҫитерет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.